Ministériu Públiku husu tribunál aplika multa dolar amerikanu 15.000 ba arguidu José Nemori Bukar, Armanda Berta no arguidu ida seluk ho inisiál MRM. Tribunál Primeira Instánsia Dili, sesta ne'e kontinua halo julgamentu ba kazu relatóriu Fundu Subvensaun Públika Partidu KHUNTO nian iha tinan 2022, ne'ebé envolve husi arguidu José Naimori Bukar, arguida Armanda Berta dos Santos, no arguidu ho inisiál MR, ne'ebé responsavel ba relatóriu Partidu KHUNTO. Antes ne'e tribunál rona ona arguidu no sasin sira seluk husi Partidu KHUNTO no Komisaun Nasionál Eleisaun. Maibé iha sesta ne'e molok alegasaun, tribunál husu atu kontinua rona sasin husi Komisaun Nasionál Eleisaun ne'ebé iha momentu ne'ebá halo auditoria ba relatóriu husi Partidu KHUNTO. Sasin Rosalino dos Santos hateten relatóriu Partidu KHUNTO nian ne'ebé submete ba CNE iha ezekusaun balun konsege halo justifikasaun, maibé iha item ida kona-ba prodús atributu partidu nian ne'ebé husi Indonézia, la iha resibu no la iha justifikasaun ne'ebé razoavel. Nune'e CNE fó prazu loron 10 atu halo fali justifikasaun, maibé Partidu KHUNTO nafatin submete relatóriu ho justifikasaun anteriór, nune'e CNE hato'o kazu ne'e ba Ministériu Públiku. Hafoin rona tiha sasin ne'e, tribunál husu Ministériu Públiku hodi aprezenta alegasaun. Iha alegasaun ne'e Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika multa dolar amerikanu 15.000 ba arguidu José Naimori Bukar, Armanda Berta dos Santos, no arguidu ne'ebé responsavel ba relatóriu ho inisiál MRM. Nune'e kada arguidu ida sei selu dolar amerikanu 5.000 ba Estadu. Hafoin rona tiha alegasaun, parte defeza husu tribunál atu notifika Komisaun Nasionál Eleisaun hodi devolve fali Fundu Subvensaun Públika Partidu KHUNTO nian ne'ebé suspende iha tinan 2023. Hafoin rona tiha parte hotu, juíza Zumiati Freitas marka fali loron 4 fulan Novembru tinan 2025, iha tuku 5 lorokraik, hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.